telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Bruxelas fó oportunidade ba nasaun sira iha Balkan Osidentál hodi bele adere ba Uniaun Europeia. Indonézia realiza prosesu rekonsiliasaun entre suspeitu terrorizmu no sobrevivente. Alejandro Valverde sai vensedór ba eventu Tour de Abu Dhabi. Ita hahú ho primeira notísia. Komisaun Uniaun Europeia fó oportunidade ba nasaun sira iha Balkan Osidentál hodi bele adere ba Uniaun Europeia iha tinan 2025. Xefe Komisaun Uniaun Europeia, Jean-Claude Juncker hateten, nasaun sira husi Balkan Osidentál presiza esforsu an hodi kompleta kritériu sira kona-ba adezaun nian. Iha semana ne'e, Jean-Claude Juncker hahú halo nia vizita ba Masedónia, Albánia no nasaun sira seluk iha Balkan Osidentál ne'ebé hakarak adere ba Uniaun Europeia. Iha Masedónia, Juncker kompromete sei ko'alia asuntu ne'e iha enkontru komisaun nian. Que contrairement à ce qu'on lit partout, la Commission ni moi-même, nous n'avons dit Ha'u hakarak dehan kontrariamente saida mak ita haree iha fatin hotu. Komisaun no ha'u la dehan katak Sérvia no Montenegro bele sai membru husi Uniaun Europeia iha tinan 2025. Data kona-ba nasaun ne'ebé atu kandidatu, nasaun ne'ebé kandidatu antes ou depois no preenxe ona rekizitus, bele kumpre kritériu ba adezaun nian. Ami sei esforsu to'o Uniaun Europeia rekoñese. Par l'Union européenne. Desizaun Uniaun Europeia ba adezaun ne'e sei hein to'o époka primavera, wainhira Itália halo monitorizasaun hodi haree situasaun sira iha nasaun ne'e. Uniaun Europeia anunsia proposta negosiasaun Brexit ne'ebé husu Irlanda Norte atu kontinua permanese iha merkadu úniku. Primeira-Ministra británika konsidera proposta refere ameasa integridade Reinu Unidu. Relasiona ho esbosu lei ne'ebé publika husi Uniaun Europeia, xefe negosiasaun Brexit, Michel Barnier, husu ba Uniaun Europeia no Reinu Unidu, ne'ebé lidera husi Theresa May, atu aselera prosesu negosiasaun. Our text contains the legal commitments necessary. Ami-nia testu kontein kompromisu legál ne'ebé nesesáriu hodi halo protesaun direitu komún, hanesan atu halo protesaun ba área viajen komún. Pontu hirak ne'e hetan ona akordu husi Uniaun Europeia no Reinu Unidu. Akordu retirada ne'e sei konta mós kona-ba kestaun seluk hodi evita dura fronteira, atu proteje akordu Sesta-feira Santa liuhusi dimensaun oioin. All its dimensions. Dokumentu ho pájina 120 ne'ebé publika husi Uniaun Europeia ko'alia kona-ba kestaun xave hanesan direitu sidadaun, akordu finanseiru, arranjus tranzisaun no fronteira Irlanda Norte, no kestaun seluk tan hafoin negosiasaun Brexit. Dokumentu ne'e mós estabelese katak Irlanda Norte sei permanese iha Uniaun Europeia ne'ebé administra husi Tribunál Justisa Komunidade Europeia. Projetu ne'e sei retira Reinu Unidu husi merkadu livre, bainhira Reinu Unidu la kumpre períodu tranzisaun ne'ebé sei dura to'o loron 31 fulan Marsu tinan 2020. Ativista sira iha Fransa halo protestu ba uzu animál fulun no kulit iha festivál moda. Ativista sira husi People for the Ethical Treatment of Animal, CAPETA, halo protesta iha sidade Fransa, hasoru indústria produsaun roupa, relasiona ho uzu animál sira-nia kulit no fulun ba halo roupa. Iha demonstrasaun ne'e, ativista sira pinta sira-nia oin tuir karakter animál, no lori ai-funan hodi simboliza animál 100 resin nia mate, tanba alfaiate sira ne'ebé uza animál nia kulit no fulun ba roupa. tiens à rappeler que utiliser des peaux animales en 2018, c'est Ami hanoin fila fali katak uza animál nia kulit iha tinan 2018 hanesan krueldade boot. Ami la presiza defila iha paktu no animál nia kulit ou animál nia fulun. Animál hanesan seres sensitivus. Atu halo ba pasta, karteira ou sintu, sira hetan esplorasaun no hakiak ho kondisaun ne'ebé la dignu, no sira mate tan violénsia. Ami husu ba indústria kulit sira, marka sira ho moda uma, konsumidór sira rejeita uza animál nia kulit iha materiál seluk ne'ebé fasil atu hetan iha fatin hotu. Disponibles aujourd'hui et qu'on trouve partout. Uma moda no alfaiate balun defende animál sira-nia direitu, no designer británika Stella McCartney rejeita atu uza animál sira-nia kulit iha nia kolesaun sira. Nune'e mós designer Itália Giorgio Armani hateten, desde tinan 2016, uma moda barak iha Itália la uza ona animál kulit ka fulun ba nia kolesaun. Autoridade Iraque konsidera sira iha direitu halo alargamentu ba fa'an no sosa arma militár sein envolvimentu husi nasaun seluk. Espesialista seguransa husi Iraque, Fadil Abu Ragef hateten, Iraque iha direitu atu halo alargamentu merkadu ba fa'an arma militár sein envolvimentu husi nasaun seluk. Hafoin halo reuniaun ho Komisaun Intergovernamentál entre Rúsia ho Iraque kona-ba kooperasaun komersiál, ekonomia sientífika no teknolojia, Ministru Relasaun Esteriór Iraque, Ibrahim Al-Jaafari hateten, sira iha interese atu sosa mísil satélite S-400 husi defeza Rúsia. أولا، العراق دولة ذات سيادة وله حرية الاختيار. Ba dahuluk, Iraque hanesan estadu soberanu, iha direitu atu eskolla livre merkadu internasionál ba arma militár ne'ebé nakloke ba Iraque. Entaun, Iraque livre atu hili arma militár no ekipamentus adekuadu sira hodi bele hatán no dezenvolve nasaun iha futuru, organizasaun balu, inklui Aliansa Internasionál, Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte, no Estadus Unidus Amérika labele impede desizaun Iraque em termu de importasaun arma militár. Intensaun ne'ebé Estadus Unidus la satisfás ho Iraque no nasaun seluk kona-ba konsekuénsia tuir lei kombate adversáriu Amérika kontra sansaun sira iha tinan 2017. Ragef haktuir, Iraque sosa ona MI-25 no MI-35, hafoin dezempeña papél ba kombate hasoru grupu estremista sira. Aleinde ne'e, Rúsia ho Iraque iha ona akordu atu sosa arma militár husi Ukránia, Austrália no nasaun seluk. باعتقادي المرحلة القادمة هي ليست مرحلة Ha'u hanoin etapa tuirmai mak kampu batalla husi sentru no la iha luta iha área urbana, la iha estremista sira, la iha tan refujiadu no atake sira. Funu tuirmai, funu hasoru intelijénsia no presiza ekipamentus ne'ebé ho alta teknolojia, hanesan ekipamentus monitorizasaun no komunikasaun. Molok ne'e Iraque iha biban atu konsidera nia kapasidade nasionál ba defeza no seguransa iha rejiaun ne'e, hafoin harahun grupu estremista iha fulan Dezembru tinan kotuk. Tan ne'e Ragef fiar katak Iraque iha nesesidade atu sosa arma militár no sei aumenta iha etapa tuirmai. Indonézia realiza prosesu rekonsiliasaun ba suspeitu terorizmu no sobrevivente husi atake terorizmu iha tinan 2002 no tinan 2003. Ajénsia Nasionál Anti-Terorizmu Indonézia ho ministériu sira iha Indonézia realiza prosesu rekonsiliasaun entre sobrevivente sira husi kazu terorizmu no suspeitu na'in 150 hafoin atake iha tinan hirak liubá. Prosesu rekonsiliasaun ne'e halo iha kapitál Jakarta. Tapi mudah-mudahan, ya, pertemuan semacam ini suatu saat itu nggak ada. Ita hotu hein katak akontesimentu hanesan ne'e sei la mosu tan iha loron tuirmai. La'ós ami la preokupa ho vítima sira-nia moris, maibé iha futuru ema hotu bele iha konsiénsia no sei la iha tan terrorista no vítima sira. Objetivu husi prosesu rekonsiliasaun ne'e atu reúne fila fali sobrevivente husi atake terrorizmu iha tinan hirak liubá, no esforsu atu kria konsiénsia no harii estremismu, inklui militánsia iha rejiaun ne'e. Dia nggak nyaut lagi. Dari mana sih, Bapak? Kita hanya perlu bantuan. Ami presiza fasilitasaun hanesan saúde. Wainhira ita di'ak, vítima sira di'ak. Sira bele han servisu rasik, ne'e mak ami hakarak. Bekerja, itu yang kita butuhkan. Molok ne'e resurjimentu militánsia iha Indonézia liuhusi inspirasaun polítika Estadu Islámiku, halo populasaun atus resin mak imigra ba nasaun Síria, ho objetivu atu envolve an iha grupu ISIS, maibé fila ona tanba ISIS konsege derrota no lakon sira-nia territóriu. Jadi secara tidak langsung apa yang pernah kami lakukan dulu itu telah memberikan gambaran Islam yang buruk. Saida mak ami halo iha pasadu hatudu imajen negativa ba relijiaun islámika, no ami husu perdaun. Ami promete atu kontinua ajuda governu hodi lori fila fali nia membru sira seluk, katak atitude sira-ne'e halakon prejudika vítima sira, prejudika mós ita no ita-nia nasaun. Iha tinan 2002, akontese asaun terrorista iha Indonézia, ho bomba ne'ebé hamate vítima besik 200, no iha tinan 2003, akontese mós bomba iha Hotel JW Marriott Jakarta, no konsege hamate vítima na'in 12. Prezidente Afeganistaun fasilita diálogu pás entre governu Afeganistaun ho grupu Talibán. Prezidente Afeganistaun, Ashraf Ghani, fó rekoñesimentu ba grupu Talibán hanesan grupu polítiku lejítimu ne'ebé hola parte ba prosesu polítiku ne'ebé harii husi diálogu, ho objetivu atu hapara funu iha Afeganistaun ne'ebé sempre akontese durante ne'e. Iha Ghani nia konversa, nia oferese diálogu sein kondisaun prévia atu harii akordu pás, hafoin halo abertura ba konferénsia ho reprezentante husi nasaun 25 ne'ebé envolve iha diálogu ho naran Presu Kabul. موږ دا وړاندیز له کوم مخکني Ami fasilita diálogu ida-ne'e sein iha kondisaun prévia hodi bele hamosu pás. Ohin, ha'u bolu grupu Talibán ho nia lideransa, no ha'u dehan desizaun iha sira-nia liman. Hatán ba harii pás, pás ne'ebé dignu, mai ita salvaguarda nasaun husi ita-nia luta no sakrifísiu. او زموږ د اړ اړخیزو وینو نه. Prezidente Ghani husu ba sesar-fogu no fó liberdade ba prizioneiru sira, no promete sei halo revizaun ba Konstituisaun Afeganistaun, nu'udar kompromisu ho grupu Talibán ne'ebé to'o ohin loron rejeita halo diálogu direta ho governu iha Kabul, Afeganistaun. Iha tinan 2017, Estadus Unidus Amérika aumenta apoiu militár iha Afeganistaun liuhosi atake aéreu, ho objetivu atu harahun grupu Talibán no lori ba meza diálogu. آذربایجان، قزاقستان. Indonézia foti fila ró luxu husi One Malaysia Development Berhad ka 1MDB. Asaun ne'e halo tanba deskonfia 1MDB envolve iha kazu Fundu Estadu Malázia. Membantu penyidikan, kemudian proses. Estadu Indonézia foti fila ró luxu iha Bali, ne'ebé buka tuir husi Departamentu Justisa Estadus Unidus Amérika, nu'udar parte ida husi investigasaun ba kazu korrupsaun ne'ebé iha ligasaun ho Fundu Estadu Malázia, One Malaysia Development Berhad ka 1MDB. Imajen ne'ebé fó sai iha televizaun hatudu ofisiál Indonézia sira ko'alia ho funsionáriu tripulasaun ró luxu ho naran Ekuanimidade iha tasi Benoa, Bali. Diretór Servisu Ekonomia Espesiál no Ajénsia Investigasaun Krime, Agung Setia, hateten ba televizaun Metro katak, ró refere kompostu ho tripulante na'in 34, no seidauk iha investigasaun klara, no sei envolve mós Departamentu Federál Investigasaun Estadus Unidus Amérika, ka FBI. Liuhosi Kódigu Prosesu Sivíl, Departamentu Justisa Estadus Unidus Amérika hateten, osan ho montante dolar amerikanu biliaun 4,5 jere sala husi 1MDB. 1MDB harii husi eis-Primeiru-Ministru Malázia Najib Razak. Iha tinan 2009, Najib Razak asume kargu hanesan Prezidente Konsellu Ezekutivu no halo lavajen osan husi nasaun neen, hanesan Estadus Unidus Amérika, Suísa, Singapura no nasaun sira seluk. Maibé Prezidente Konsellu Ezekutivu rejeita irregularidade ne'ebé akuza husi Departamentu Justisa Estadus Unidus Amérika. Ministru Finansas Brazíl, Henrique Meirelles, hateten kresimentu ekonómiku Brazíl sai fraku tanba fatór esportasaun agríkola. Liuhusi konferénsia imprensa, Henrique Meirelles hateten, rekuperasaun ekonómika Brazíl iha kuarta trimestre ne'e la tuir dadus estimativa husi governu federál, tanba flutuasaun esportasaun agríkola ne'ebé la konsistente. Agricultura brasileira, porque a agricultura brasileira é um componente muito importante do produto, é uma agricultura que tem alguns produtos que são parte importante, seja soja, seja milho, etcétera. E, portanto, as variações na colheita e no período, etcétera, da agricultura têm um impacto grande no PIB, portanto, é Maske flutuasaun esportasaun hanesan fatór ne'ebé influénsia ba kresimentu ekonomia nasaun nian, maibé Meirelles garante katak iha tinan ne'e sira sei koleta produtu agríkola. O importante é dizer que o crescimento do ano está dentro das nossas previsões, porque isso é que é importante, não tá sujeito a essas variações durante o ano. Cresceu muito aqui, cresceu menos ali, a agricultura, um setor ou outro, mas o produto como um todo cresceu 1% esse ano e tá entrando ritmo forte em 2018. Tuir dadus estatístika governu Brazíl nian, Produtu Brutu Internu Brazíl iha fulan tolu ikus ne'e sa'e ba 0,1%. Kalifórnia harii parede foun iha liña fronteira entre Amérika ho Méxiku. Traballadór ba konstrusaun sivíl harahun moru fronteira hodi harii fila fali parede fronteira Kalifórnia ne'ebé molok ne'e harii ho besi metálika ho naruk metru 9 ho tipu borraxa. Substituisaun ba moru fronteira Kalifórnia ne'e hahú hosi planu eis-prezidente Barack Obama iha tinan 2009, maibé kontratu ba konstrusaun moru ne'e hahú hosi administrasaun Trump no sei gasta osan dolar amerikanu millaun 18. No, este no es la infraestructura. Ne'e mak planu husi administrasaun Barack Obama, no kontinua halo husi prezidente atuál Donald Trump. Los recursos fueron encontrados bajo este presidente que tenemos ahora, que es Donald Trump. Konstrusaun ba moru ne'e hahú ho harahun moru antigu hodi fó dalan ba traballadór no transporte sira ne'ebé servisu iha fatin refere. Border wall replacement, it's gonna help better secure, Di'ak, konstrusaun moru fronteira ne'e ajuda ita-nia povu sira. Loos duni, ami proteje ita-nia nasaun, ita-nia komunidade no ita-nia ema sira iha ne'e. Problema ida mai ami, wainhira halo kontrolu operasaun iha fronteira iha tinan kotuk. Also our agents, it's gonna give us better operational control of the border here, which at times Durante nia kampaña eleitorál iha tinan 2016, Donald Trump promete Méxiku sei selu konstrusaun moru ne'e, maibé governu Méxiku rejeita atu halo konstrusaun. Atualmente, Trump buka doasaun millaun 25 husi fundu membru parlamentu, nu'udar forma atu proteje líder deportasaun sira, no hanesan dalan hodi hetan identidade liuhusi tinan 10 to'o tinan 12. Estudante barak iha Luanda, Angola, la frekuenta eskola ho razaun falta sala de aula, maibé realidade hatudu, eskola ida abandona hela. Eskola koñesidu ho Eskola Sekundária Angola Kuba, hetan apoiu husi nasaun Kuba no konstrui iha tinan 1988 ba estudante hamutuk 10.000 resin. Maibé eskola ne'e abandona dezde tinan 2010, tanba indikasaun estrutura edifísiu nian la iha estabilidade no bele monu. Ohin loron eskola ne'e sai nu'udar fatin ba lixu no hetan destruisaun barak. Tan ne'e antigus alunus no mós populasaun sira iha Luanda husu ba governu atu bele tau matan ba situasaun eskola no bele hadi'a fila fali. É uma das instituições escolares do Cazenga que já deu muito sucesso, não somente para os munícipes deste Cazenga, mas que sim também para muitos angolanos, e que também formou muitos quadros que também hoje respondem por um nome neste país. E, portanto, nesse contexto, nós solicitamos encarecidamente às instituições superiores, governo da província de Luanda, Ministério da Educação, para que possa contemplar esta situação de maneira que seja reabilitada essa infraestrutura. É extremamente preocupante. Qualquer cidadão fica preocupante. Quando até às vezes passa por aqui, por esta localidade, olha para essa infraestrutura, é de lamentar mesmo. Tem muita gente que não tá a estudar mesmo, tem muita gente, e tem outras pessoas tão se encaminhando no quê? Se entregar no ato dessa bandidagem, se entregar nos grupos, assaltar as pessoas, ao menos para poder pagar os estudos nos colégios. Tem muita gente que roubam para pagar seus estudos, mas está aqui a escola do Estado, não reabilitam por quê? Eu tô aqui também, não tô a estudar. Preciso estudar porque, por exemplo, aqui na escola grande, para entrar tem que dar dinheiro, 20, 40 mil, 50 mil. Tuir informasaun husi autoridade, iha tinan 2017, sira informa reabilitasaun ba eskola sei akontese iha tinan liubá, ho orsamentu osan euro 500.000 resin, to'o tinan 2019. Maibé to'o oras ne'e seidauk hahú tanba krize ekonómiku ne'ebé Angola enfrenta. Situasaun ne'e sei prejudika ensinu iha Angola, tanba iha estudante hamutuk rihun atus resin la asesu ba sala de aula no aprendizajen iha tinan 2018. Ministériu Edukasaun Portugal kria métodu aprendizajen foun ba matéria matemátika. Iha Portugal, Eskola Sekundária D. Luís de Ataíde hamutuk ho eskola haat seluk uza métodu foun ho nia naran Projetu Khan Academy, hodi insentiva no promove matéria matemátika ba estudante sira. A vertente jogo muda tudo, não é? O facto de eu estar em frente ao computador a trabalhar, para eles muda logo o panorama de exercício. Portanto, de início eu senti que eles realmente começaram a trabalhar à procura dos pontos, à procura dos avatares. E daí surgiu o pequeno vício de trabalhar na Khan Academy e aprender, que é isso que nós queremos. Durante análize tinan dahuluk, estudante no profesór sira kontente ho projetu ne'e, tanba métodu ne'e fasil no insentivu ba estudante sira atu aprende matemátika. Vemos como alunos do primeiro ciclo lidam com a matemática de forma absolutamente natural, ou como alunos do segundo e terceiro ciclo nos dizem que a matemática é discutida na sala de aulas com os colegas, muitas vezes sem a intermediação dos professores. Projetu Khan Academy hanesan jogu ida ne'ebé estudante sira joga hodi aprende matemátika. Bainhira la konsege halo ezersísiu ruma iha projetu ne'e, sira mós bele asiste vídeo ne'ebé esplika kona-ba matéria ne'e. Khan Academy hahú iha tinan 2017 ba estudante hamutuk 800 husi ensinu báziku. Tuir informasaun husi Ministériu Edukasaun Portugal, sira iha ona planu atu aumenta liután matéria sira seluk iha projetu ne'e, hanesan mós fízika, kímika no biolojia. Diretora Jerál Saúde Portugal, Graça Freitas, hala'o kampaña kona-ba impaktu hahán midar ba labarik nia saúde. Tuir Diretora Jerál Saúde Portugal, Graça Freitas, hahán ho midar barak bele prejudika saúde labarik sira-nian, no hamenus sira-nia kualidade kresimentu fíziku. Carga de doença, evita-se mal-estar, evita-se perda de anos com vida saudável. Kampaña ho naran Masin-Midar Subar iha Hahán Sira hetan apoiu husi estasaun televizaun iha Portugal, RTP, SIC, TVI, no Porto Canal. Aleinde ne'e, hetan mós apoiu husi Diresaun Jerál Saúde Portugal, hodi promove alimentasaun saudavel. Escolher bem significa eu estar devidamente não só informado, como esclarecido. E o esclarecimento implica um processo de comunicação E aqui os meios de comunicação sociais, nós todos, as redes sociais, são de facto fatores muito importantes para capacitar os cidadãos, na hora de escolher, fazerem a escolha mais acertada e mais esclarecida para a sua saúde. Partisipa iha aprezentasaun ba kampaña ne'e figura koñesidu sira iha Portugal, hanesan Ministru Saúde Portugal, Adalberto Campos Fernandes, artista koñesidu Herman José, artista Joana Solnado no seluk tan. Tuir estatístika no dadus husi governu iha Portugal, labarik tersu ida mak iha pezu boot liu ba sira-nia tinan, no adultu sira bokur liu mak 50% husi populasaun tomak. Atu bele rejista rekorde mundiál, estudante Filipina rihun 10 resin partisipa iha aula kona-ba arte. Hamutuk iha jardín públiku ida, estudante sira husi eskola arte 200 iha kapitál Manila, Filipina, partisipa iha aula ida, hodi bele rejista rekorde mundiál. It makes you realize that even simple Ida-ne'e atu ita bele komprende buat hotu, maske projetu simples ida no aula arte bele halo mudansa ba ita-nia moris. Ida-ne'e ajuda atu ami bele kria sasán di'ak ruma, aleinde atu bele espresa ita-nia sentimentu, maske ho maneira oioin no simples, ita bele gosta no hatene tebes. Create, being able to express yourself, even in the simplest ways. Durante aula sira aprende métodu pintura oioin, hodi bele pinta máskara tradisionál. Marami po kahit ano. Ha'u aprende barak, maske mai husi númeru ida. Ita bele pinta buat oioin, hanesan animál ka máskara. Iba't ibang animals or maskara. Yung art po, ano, para sa akin po, ano. Ba ha'u, arte ne'e atu ita bele espresa ita-nia hanoin. Oinsá ita bele halo dezeñu no bele hatudu buat sira ne'ebé ita gosta no sente. Lalabas yung mga hilig natin dun po sa paggawa ng art. Tuir informasaun husi organizasaun ba eventu ne'e, partisipa ema hamutuk 16.692, no valór sira-ne'e sei entrega ba Guinness Rekorde Mundiál. Nasaun Índia mak detein títulu ne'e, bainhira estudante hamutuk 14.135 partisipa iha aula hanesan iha tinan 2014. Lensu tradisionál Kamboja ho naran krama manán rekorde Guinness nu'udar lensu naruk liu iha mundu. Kamboja hakarak halo parte ba rekorde Guinness Mundiál ho sira-nia lensu tradisionál ka krama. Tan ne'e artezan feto hamutuk ho voluntáriu soru lensu ne'e ho naruk metru 1000. ពេលដែលយើង Bainhira lensu ne'e hetan prémiu nu'udar salenda naruk liu iha mundu, ha'u kontente tebes nu'udar ema ida husi Kamboja. Tanba ida-ne'e ami-nia lensu tradisionál, no nia bele sai koñesidu iha mundu tomak. គេទទួលស្គាល់ទូទាំងពិភពលោក Artezan no voluntáriu hahú soru lensu ne'e iha loron 14 fulan Fevereiru. No aproveita oportunidade ne'e atu hanorin soru lensu tradisionál ne'e ba populasaun no turista. Aleinde ne'e bele fó hanoin mós ba ema hotu importánsia husi lensu tradisionál ne'e iha sira-nia moris. យើងស្រឡាញ់ក្រមា Ami hadomi krama, no ami hakarak soru krama ida ne'ebé boot no naruk atu bele fó hanoin ba ema sira iha situasaun ne'e. Ami mós halo ida-ne'e atu bele tama ba lista rekorde Guinness Mundiál, atu nune'e ema iha rai-laran no iha liur bele mai partisipa. Ho ida-ne'e, ami mós hakarak hatudu valór husi ami-nia ema no saida mak sira konsege halo. គុណតម្លៃ Aleinde partisipasaun husi organizasaun, Primeiru-Ministru Kamboja Hun Sen husu ba traballadór iha área vestuáriu atu partisipa iha eventu ne'e hodi bele kontribui ba prosesu soru. Krama salenda ne'ebé tradisionál no populasaun iha Kamboja loroloron uza hanesan xapeu atu proteje kontra loro-matan no seluk tan. Tuir informasaun husi organizasaun, seidauk iha data atu konklui lensu ne'e. Komunidade sira iha Belorusu kompete tiru númeru ho tratór hodi apoiu ekipa olímpika. Komunidade Belarusu realiza nia primeiru tiru númeru ho tratór iha sidade Grodno. Iha eventu ne'e, partisipante sira tenke uza tratór no arma paintball hodi anima vizitante sira. Мы гордимся тем, что мы находимся в Беларуси. Ami iha buat ruma atu sai orgullu, ami-nia tratór sira, ami-nia labarik feto sira, buat hotu di'ak. Entre ekipa lima ne'ebé partisipa iha kompetisaun ne'e, tenke monta tratór tolu ho forma diferente, hafoin halai to'o metru 650 mak foin tiru númeru. Сразу как-то думал пошутить. Ha'u hanoin katak inísiu ne'e hanesan piada, maibé ha'u aseita. Ha'u hanoin katak la iha buat seluk iha nasaun no mundu iha ne'ebé sira iha beatu tratór. Komisaun organizadora hateten, apoiante husi ekipa belarusu no partisipante sira iha eventu ne'e atrai tebes ho buat foun husi desportu olímpiku. Maske halo iha temperatura menus husi grau 16 Celsius, maibé eventu ne'e hetan partisipasaun maka'as husi komunidade sira. Maske hetan bandu husi Donald Trump, tabaku sarutu kubanu atinje folin di'ak durante tinan 2017. Produsaun anuál tabaku sarutu iha Kuba, Havana, atrai konsumidór iha mundu hodi paseia ba fatin plantasaun no fábrika sarutu. Tabaku sarutu kubanu ho marka Cohiba, Montecristo no Partagás sai nu'udar tabaku di'ak liu iha mundu. Produtór tabaku husi fábrika Habano hateten, fábrika Habano SA sa'e ba pursentu 12, hodi atinje rekorde dolar amerikanu millaun 500 iha tinan 2017. Y sin duda el mercado cubano ha crecido hasta un 15% en las ventas en Termu fa'an tabaku sarutu nivel mundiál, ba dahuluk grupu Habano sira alkansa valór istóriku husi millaun 500 dolar amerikanu. Kresimentu husi pursentu 12 kompara ho tinan 2016. Merkadu kubanu moris liu husi pursentu 15. Tanba ne'e, kontinua sai hanesan turizmu ba dala lima iha kontinente amerikanu. Ami iha turizmu barak ne'ebé ami fiar atrai turista sira. Loos duni, maske medida husi Trump, merkadu kubanu kontinua dezenvolve iha tinan 2018. Turismo americano. Tenemos turismo de muchos orígenes y confiamos desde luego que a pesar de las medidas de Trump, el mercado cubano continuará creciendo en el año 2018. Kuaze pursentu 70 husi sarutu premium kubanu domina iha merkadu mundiál. Molok ne'e Estadus Unidus Amérika bandu fa'an sarutu kubanu tanba adota polítika komunista, maibé liuhusi relasaun bilaterál ne'ebé hametin fila fali husi eis-prezidente Barack Obama, ajuda aumenta fa'an sarutu kubanu hodi atrai turista no konsumidór sira. Tabaku sarutu sai produtu eskluzivu husi Kuba dezde Cristóvão Colombo haree kubanu oan sira hahú lulun tabaku tahan hodi fuma, wainhira nia halo viajen dahuluk ba illa Karibe iha tinan 1492. Google lansa kámara dijitál ne'ebé fó oportunidade ba konsumidores atu hasai imajen tuir hakarak. Google Alphabet Inc. esperimenta ona kapasidade intelektuál kámara clip ho objetivu atu hatene loloos nia kapasidade hodi hasai retratu ho kualidade. Empreza sira haree potensialidade ho inan-aman sira no animál sira-nia na'in ne'ebé gosta buka hasai retratu ho kualidade di'ak ba sira-nia oan no animál hakiak. Kámara clip ne'e bele hasai retratu iha segundu 7, hola iha áudio, no bele edita iha programa GIF ou retratu ne'ebé ho kualidade di'ak. Reprezentante Estadus Unidus Amérika hala'o enkontru ho lideransa Guatemala. Enkontru ne'e halo hodi hametin operasaun kombate anti-narkótika. Embaixadora Estadus Unidus ba ONU, Nikki Haley, halo enkontru ho Prezidente Guatemala, Jimmy Morales, hodi ko'alia kona-ba relasaun entre nasaun rua iha sentru kontinente Amérika no operasaun kontra anti-narkótika. Iha enkontru ne'e, Haley agradese ba Guatemala ba nia apoiu hasoru kestaun kona-ba Venezuela no mudansa embaixada Amérika iha Israel ba Jerusalém. The issues we wanted to talk about really are how we can better partner together. Boatu sira ne'ebé ami hakarak ko'alia loos oinsá ita bele hamutuk, espesialmente kona-ba narkótika no trafikante sira. Ami ko'alia ho prezidente kona-ba métodu saida nia halo hodi luta hasoru anti-korrupsaun. Ami enkoraja nia atu realiza duni, no enkoraja nia atu la'o tuir dalan loos, hodi bele manán povu Guatemala nia konfiansa no transparénsia. Trust and transparency of the people of Guatemala. Morales ne'ebé asume kargu iha plataforma anti-korrupsaun, hetan presaun no alegasaun, inklui finansiamentu ilegál liuhusi kampaña eleitorál. Prokuradór Guatemala ho komisaun ne'ebé apoiu husi ONU kontra impunidade iha Guatemala, ne'ebé hakarak liberta Morales, hafoin iha bónus salariál husi Departamentu Defeza. Haley elojia Morales ho nia esforsu hasoru korrupsaun, maske nia rasik komete eskándalu korrupsaun husi prezidente. Durante Haley nia vizita iha Guatemala, halo mós vizita ba vítima tráfiku droga sira no sosiedade sivíl Guatemala. Tempu malirin iha Sibéria hamosu tempestade neve iha sidade Roma. Temporada ne'e akontese hikas hafoin tinan neen. Tempestade neve hahú iha tuku 2 lokraik ho durasaun oras 10, hodi akumula neve ho sentímetru 10 resin, hafoin iha tinan neen situasaun ne'e la akontese. Populasaun iha sidade Roma aproveita situasaun ne'e atu halimar iha jardín no dalan ninin. Tanba tempestade ne'e rezulta eskola balu taka no transporte públiku sira tenke para, tanba dalan namdoras no ai barak mak monu. Una giornata di festa, non si, non si. Ida-ne'e hanesan festa ida, ema barak mak la bá servisu no labarik sira la tama eskola. Neve halo jardín sira kapás tebes. Roma simu tempestade neve ikus iha tinan neen liubá, iha tinan 2012. Iha tempu liubá, ha'u-nia oan seidauk moris, nia agora tinan 2 no kontente tebes. Era ancora nato, adesso ha 2 anni e mezzo, quindi. Ajénsia Protesaun Sivíl disponibiliza mákina traballadór hodi hamoos dalan atu nune'e ema no kareta sira bele la'o. Tuir informasaun husi Ajénsia Meteorolójika, tempu malirin sei kontinua iha semana oin. Tan ne'e autoridade husu ba populasaun atu mantein kalma iha sira-nia uma no lalika sai ba liur. Paris realiza Feira Agríkola Internasionál ba tinan ne'e. Organizasaun hili aute nu'udar símbolu ofisiál ba eventu. Karau ne'e hanesan ho karau sira seluk, maibé nia matan boot liu no hatudu espresaun oioin. Aleinde ne'e, nia kulit kór xokolate sai nu'udar símbolu ofisiál ba Feira Agríkola Internasionál iha sidade Paris, Fransa. Alors, pour être exact, il est lobé, lobé, il est lobé. Ici. On peut dire qu'elle a du caractère parce que Ita hotu bele hatene karau ne'e iha karakter forte no la'ós animál baruk-teen ida. Nia hatene saida mak nia hakarak. Karau ne'e mós kuriozu tebes atu buka hatene bainhira rona buat ruma lian. Elle fait bien, elle joue tous les rôles, voilà. Tinan-tinan bainhira realiza Feira Agríkola Internasionál, organizasaun hili animál ruma atu sai símbolu ofisiál ba eventu ne'e. No iha tinan ne'e sira hili aute. Karau ne'e hanesan animál ne'ebé moris iha foho sira iha Aveyron, súl Fransa, hodi bele promove no fó koñesimentu ba variedade animál iha nasaun ne'e. Produit, on a aussi le pays de la gastronomie. Iha Fransa, ami iha sorte, tanba bele iha rasa animál barak, inklui produtu agríkola sira seluk. Fransa nu'udar nasaun ba gastronomia no hahán. Tanba ne'e, ami agrikultór sira ne'ebé hadomi sira-nia servisu no hamutuk ho rai ne'e bele fahe esperiénsia ba malu iha rejiaun oioin. Il y a du savoir-faire un peu partout dans nos régions. Feira Internasionál Agríkola hahú iha tinan 1964, ho fatin espozisaun 1000, no mós partisipa husi nasaun 40, ho ezibisaun animál 3000 resin. Partisipa iha eventu ne'e, agrikultór no polítiku sira, hodi bele realiza kampaña atu hetan apoiu husi komunidade iha distritu. sidade ida iha Rúsia realiza kompetisaun natasaun iha bee malirin ho jelu hodi bele hadi'a saúde. Ольга Ольшевская, первая дорожка. Kada tinan partisipante ho idade tinan 11 to'o tinan 70 partisipa iha kompetisaun natasaun iha bee malirin ho grau Celsius menus 10, hodi bele hadi'a sira-nia kondisaun fíziku no saúde. Очень холодно, но Ida-ne'e malirin tebes, no ami iha difikuldade uitoan atu nani. Maibé iha momentu ne'e ha'u sente manas ona. Bainhira ami nani, ami-nia isin sira toos tiha. No ami iha difikuldade uitoan atu dada iis. Соревнований мало. Очень мало. La iha kompetisaun barak, no iha emosaun bainhira ita kompete beibeik. Maibé iha ne'e akontese tinan ida dala ida. Ida-ne'e uitoan de'it ba ha'u. Hafoin partisipante kompleta prova, sira hemu kedas tua manas hodi bele hamanas sira-nia isin. Aleinde partisipante, públiku mós kontente tebes hodi asiste no fó apoiu ba sira-nia atleta preferidu. А здесь 0 градусов, поэтому все получают золотые медали. Vítima atake World Trade Center selebra tinan atake ba dala 25 iha Nova Iorke. Família vítima bomba esplozaun iha sentru komérsiu tinan 1993 halibur an iha Nova Iorke hodi selebra atake bomba iha fatin ne'e ba dala 25. Iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 1993, kamioneta ne'ebé karrega ho materiál esplozaun rahun iha garajen ida iha Manhattan, ne'ebé hamate ema na'in-neen, inklui feto isin-rua na'in-ida. 200 feet south of where we stand today. Ami hamriik iha metru 200 husi superfísie hasoru parede súl husi Torre Norte iha sékulu 4. Terrorista sira harahun bomba. Rezultadu husi bomba ne'e katastrófiku no harahun sentru komérsiu no dezativa sistema elétriku, HVAC, sistema komunikasaun, operasaun seguransa no sistema elevadór. Esplozaun ne'e harahun dalan transporte, parede, konteúdu konstrusaun no hakanek ema atus resin. At that point, that we would return each and every year, and we have. Enkontru ne'ebé hala'o iha Sentru Memoriál 11 de Setembru no Lower Manhattan, hahú ho momentu silénsiu iha tuku 12 liu minutu 18, tuir oras ne'ebé bomba ne'e rahun iha tinan 1993 liubá. John DiGiovanni. John DiGiovanni, Robert Kirkpatrick, no ha'u-nia aman Stephen Knapp. And my father, Stephen Knapp. Monica Rodriguez Smith and her unborn. Monica Rodriguez Smith, ho nia oan seidauk moris. Wilfredo Mercado, ha'u-nia aman, William Marco. Iha selebrasaun ne'e, membru família lee sai naran husi vítima mortál ne'ebé sai alvu ba esplozaun ne'e. Austrália selebra Festivál Muletes úniku. Husi festivál ne'e, balu halo negósiu iha oin no balu halo festa iha kotuk. Animadór mulete ka mane ho fuuk naruk husi kotuk halibur an iha sidade Austrália hodi selebra estilu fuuk mulete. Yeah, I'm named the Mullet Lord. Ha'u mak Liurai Salmaun, tan motivu estrañu. For some weird reason. Laura Jansen husi Hotel Chelmsford iha Kurri Kurri, konsege ideia festivál inaugurál iha tesi fuuk mulete hanesan forma hodi lori ema fila ba komunidade. So here in Kurri, we believe that we actually created the mullet. We've Entaun iha Kurri, ami fiar katak loos duni, ami kria salmonete. Molok ne'e, ami hanoin katak fó ami-nia fatin bele haree buat ruma. La loos iha ne'e tempu kleur, maibé sira iha tendénsia atuál no balansu mullet. But if they're still up with current trends and rocking the mullet. Konkorrente besik 150 mak envolve iha eventu ne'e. Komunidade Xina iha sidade São Paulo, Brazil, komemora Tinan Foun Xina ho dansa tradisionál no arte marsiál Kung Fu. Populasaun Xina ne'ebé moris iha sidade São Paulo, Brazil, selebra Tinan Foun Xina nian ho dansa tradisionál ne'ebé inklui dragaun no mós ezibisaun arte marsiál Kung Fu. Dansa tradisionál ne'e realiza husi grupu dansariñu ne'ebé dansa hamutuk ho imajen dragaun ho kór mean. Iha kalendáriu Xina nian, tinan ida reprezenta ho animál ida husi zodíaku xinés ne'ebé hamutuk 12. Tinan ida-ne'e sira komemora tinan asu nian. Cachorro, eu acho que vai ser uma era de muita mudança, inovação e, mesmo tempo, amizade. Então, eu espero que o Brasil também, né, que tenha esse intercâmbio com Brasil-China de uma maneira mais com harmonia, serenidade. Então é muito importante porque é cultural, né? Enriquece o seu espírito, né? Isso é o que me faz treinar e tá praticando com os alunos, ensinando a todos eles, né? Feriadu ne'e importante tebes ba populasaun Xina iha mundu tomak, no durante selebrasaun tradisionál ne'e, komunidade xineza reza ba sira-nia beiala, hamoos sira-nia uma, oferese osan iha envelope mean no seluk tan. Iha biban atu selebra festa ba kór, peregrinu no turista atus resin partisipa iha festivál Holi iha Índia. Iha tradisaun Indo antigu, festivál ne'e mak inísiu ba primavera no reprezenta tempu perdaun, amizade no vitória ba buat di'ak kontra buat aat. Durante festivál ne'e, mane sira husi sidade viziñu kanta múzika hodi provoka feto sira iha sidade seluk ne'ebé defende sira-nia an ho ai-boot sira kontra mane. झड़प नहीं होती है, प्यार की झड़प होती है। La'ós baku tebes, ida-ne'e hatudu ami-nia domin. Komentáriu no piada sira husi parte rua akontese beibeik. Ami manán sira ho ai, no sira halo komentáriu kómiku no kapás ba ami. Eventu ne'e koñesidu iha tempu naruk nia laran, no ohin loron koñesidu nu'udar feriadu kór nian iha Índia. Banaras में होली प्रतिवर्ष बहुत ही अच्छे ढंग से Holi iha Varanasi iha importánsia no sai nu'udar ezemplu istóriku ba turista no ema hotu ne'ebé gosta mai asiste no halimar ho kór. Holi ne'e diferente husi fatin sira seluk iha nasaun ne'e. जो होली होता है, वह देश में अन्य भागों से बहुत ही अलग होता है। Varanasi nu'udar kapitál espirituál Índia, simu eventu ne'e ho roupa koloridu, no populasaun sira kanta múzika no han hahán tradisionál ne'ebé koñesidu nu'udar bhang. Hahán ne'e halo ho kanabis no sai nu'udar prenda tradisionál ba Shiva, maromak relijiaun Hindu nian. Ita kontinua notísia desportiva. Alejandro Valverde sai manán-na'in ba eventu Tour de Abu Dhabi iha tinan 2018. Siklista espanhol husi ekipa Movistar manán Tour de Abu Dhabi ba tinan ne'e, liuhusi performa ne'ebé nia hatudu husi korrida primeiru to'o liña finál hodi lidera vitória jerál. Maske klima ne'ebé la favoravel, maibé la'ós kestaun ba siklista ne'e hodi konkista nia vitória. Sí, la verdad que contentísimo. Bueno, de primeras quiero dar las Ha'u haksolok tebes, primeiru hakarak agradese ba ekipa, tanba hamutuk ho ha'u durante semana ida. Ohin nu'udar loron komplikadu, tanba udan no anin. Maibé ida-ne'e mak vitória husi World Tour. Tanba ne'e, ha'u haksolok tebes. Victoria del World Tour, o sea que contento. Siklista ne'ebé akompaña Valverde hodi hamriik iha palku mak hanesan siklista olandés Wilco Kelderman husi ekipa Sunweb ne'ebé okupa iha pozisaun daruak, no siklista kolombianu Miguel Ángel López husi ekipa Astana okupa iha pozisaun datoluk. Entretantu, siklista fransés Julian Alaphilippe hela iha pozisaun dahaat, no pozisaun dalima okupa husi siklista polaku Rafał Majka. Trophy to the winner of the Abu Dhabi Tour 2018, Alejandro Valverde. Daniel Ricciardo sai hanesan pilotu lais liu iha teste dahuluk pré-temporada Formula One, ne'ebé realiza iha sirkuitu Catalunya, Barcelona. Iha teste pré-temporada ne'e, Ricciardo konsege halakon rekorde pilotu Mercedes, Valtteri Bottas, ne'ebé okupa pozisaun daruak. It was a good day. Yeah, I mean, reliability was solid. Ne'e loron di'ak tebes, konfiabilidade sólida tebes. Ha'u hi'it xapeu ba nia. Iha dadeer ne'e malirin tebes. Tanba ne'e, ami la konsege halo funsionamentu ne'ebé produtivu reál. Ha'u prefere atu hela iha Bahrain ka iha fatin seluk. Maibé, ha'u hanoin katak ami konsege servisu ho produtivu. Bahrain or somewhere, yes, I think we'll get a lot more productive work done. Entretantu, ekipa Ferrari ne'ebé reforsa husi pilotu Kimi Räikkönen okupa iha pozisaun datolu. Tuir informasaun, pilotu 10 mak hahú inísia teste pré-temporada Formula One tinan 2018. So it was good first sensation feelings in the car. A bit cold. Loron ne'ebé di'ak no pozitivu tebes hodi fila fali ba kotuk, inísia teste invernu. Ha'u hanoin katak, agora ami presiza halo avaliasaun ba kareta, presiza marka no konfigurasaun ne'ebé diferente. Ami tenta buka solusaun ne'ebé sei fó funsiona ho di'ak. Hafoin ne'e, ami sei haree ba buat ne'ebé kompetitivu. Ami husi McLaren, nu'udar ekipa ne'ebé di'ak liu iha istória desportivu, no buat hotu tenke la'o tuir temporada ne'ebé di'ak mai ami. Iha sesaun teste ne'e, pilotu Fernando Alonso hetan asidente iha nia roda parte kotuk, hodi elimina husi pista korrida. Reprezentante Koreia do Sul no Norte hateten, sira preparadu atu realiza Jogu Paralímpiku Invernu iha fulan ne'e. Hafoin nasaun rua ne'e susesu realiza Jogus Olímpikus Invernu, funsionáriu Koreia do Sul no Norte realiza enkontru nivel grupu hodi diskute kona-ba preparasaun atu realiza tan Jogu Paralímpikus Invernu ne'ebé tuir planu sei realiza iha sidade Panmunjom, koñesidu nu'udar zona demilitarizadu entre nasaun rua. Antes realiza enkontru ne'e, Lee Jo-tae nu'udar reprezentante Koreia Sul agradese ba Estadu norte-koreanu tanba delega ona sira-nia atleta hodi partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu Pyeongchang ne'ebé realiza iha fulan kotuk. 북측 대표단이 와서 올림픽 Obrigadu ba partisipasaun husi reprezentante Koreia Norte. Ita konsege organiza Olimpiada ne'e ho susesu, hodi transmite mensajen pás no armonia. 했다고 생각합니다. Entretantu, omólogu Koreia Norte, Wang Chung-song hateten, jogu ne'ebé nasaun rua ne'e realiza proporsiona hanesan oportunidade ba nasaun rua ne'e hodi aumenta perfil ba komunidade koreana. 이번에 제23차 Ha'u hanoin Olimpiada ba dala 23 nu'udar oportunidade hodi aumenta perfil ba ita-nia povu. Hafoin enkontru, Koreia Norte hateten, sira sei delega atleta eskiadór na'in-rua hodi partisipa iha Jogus Paralímpikus ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha loron 9 fulan ne'e. Pilotu Marco Melandri sai kampeaun Race to World Superbike hafoin halakon Jonathan Rea iha liña finál. Race 2 ne'ebé realiza iha Illa Phillips, Victoria, Austrália, nu'udar korrida ne'ebé kompetitivu. Iha pilotu na'in-hitu mak hadau malu atu hamriik iha pódiu. Maibé iha korrida ne'e konsidera hanesan oportunidade ba pilotu Melandri, Rea no Xavi Forés hodi luta to'o liña finál. Iha inísiu pilotu Eugenio Laverde lidera provizóriu korrida, maibé tama ba turnu datoluk, pilotu husi ekipa Aprilia ne'e monu hodi fó oportunidade ba Cash Davis asume fali lideransa. Maske korrida ne'e lidera husi Davis, maibé pilotu neen iha nia kotuk kontinua fó presaun. Tama ba turnu 11, hanesan sorte aat ba pilotu husi ekipa Ducati ne'e, tanba nia monu iha kurva dahitu hodi elimina husi korrida Race 2. Hafoin Davis monu hanesan oportunidade ba pilotu Forés, ne'ebé konsidera hanesan rivál prinsipál ba pilotu Rea no Melandri. Entretantu, iha pilotu tolu nia kotuk mosu duelu kompetitivu ne'ebé envolve husi pilotu Sykes, Lowes, Camier no Van der Mark. Tama ba lap datoluk antes termina korrida, kompetisaun entre pilotu tolu ne'e sai manas liután, hafoin pilotu Rea konsege sees Forest iha kurva prinsipál hodi lidera provizóriu korrida. Iha lap ikus Rea halai ho alta velosidade hodi hadook an husi Melandri ne'ebé kontinua fó presaun ba nia. Antes tama ba liña finál, Melandri konsege halakon Jonathan Rea hodi sai kampeaun ba Race to World Superbike ba tinan ne'e. Ho vitória ne'e, Marco Melandri husi ekipa Ducati lidera klasifikasaun Race to World Superbike ho pontu 50. Prezidente UEFA Alexander Čeferin promete kria jogu ne'ebé balansu no kompetitivu entre klube futeból europeu. Čeferin hato'o asuntu ne'e bainhira hamutuk ho dirijente futeból europeu halo abertura Kongresu Anuál UEFA ne'ebé realiza iha Bratislava, Eslovákia. Nia hateten, durante ne'e kampeonatu europeu domina husi klube futeból elite husi Europa Osidentál. Tanba ne'e nia promete sei restaura fali kampeonatu ne'ebé kompetitivu atu nune'e bele fó oportunidade ba klube futeból husi Europa Leste hodi kompete ho klube seluk. We must dare to rethink our models. Ita presiza dezafia hodi haree fali ita-nia modelu, espesialmente hodi estabelese jogu ne'ebé balansu no kompetitivu. Ne'e mak problema boot ba ita-nia futuru futeból iha tempu agora no futuru. Grasa tanba iha Liga entre Nasaun UEFA, hamutuk ho ekipa futeból nasionál, ita iha dalan ne'ebé loos. Maibé jogu entre klube presiza atensaun ne'ebé sériu. Iha kongresu ne'e, UEFA mós anunsia katak, iha Kampeonatu Europeu tinan 2020, UEFA sei fó subsídiu euro millaun 10 ba kampeaun europeu no euro millaun 7 ba segundu lugár. National associations and women's football been given so much to invest in their development. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.